Iza cousin, iza. Cela ubeke. Sithe zintoni kanene ezi? Zintoni? Mamelani ke nina zinja zam. Into enizandenzela yona ndiza kunika udobi, thina siyabala xa bebekayo ne? Siyathini? Beka phezu kwenja yakho. Ukhwaza. Khwaza nawe ngubani? Ngubani lo? One. Iza next. Bohlala phantsi nje. Sanaso. Eh. Two. Eh. Three. And Four. Zingaphi? Khandibonise ngomnwe wakho uba zingaphi? Zingaphi? Zi-4. Zingaphi? Zi-4. Zapha babes. Zap, zap, zap. Ngoku apha sinantoni? Sine-frame yethu. Yintoni? Frame. Yintoni? Frame. Yi-block frame. Yintoni? Block frame. Okay. Ngoku uzawuthatha udobi wakhe, uzamfaka phi? Phakathi kwintoni? Kwiframe yakhe. Sibala uba ufake ngaphi, bathi zithathe zonke uzifake phaya. Sibone uyakwazi na. Sibale ke thina xa ibekayo, ne? One. Eh. Two. Eh. Three. Ewe. Four. 4. Zingaphi? 4. Zingaphi? 4. Jonga ke, xa sizibekayo ne, yena uzibeke ezantsi ne? Uzibeke phi? Ezantsi. Asizibeki njalo. Sizibeka phi? Straight. Thatha ezi uzibeke pha. Straight. Sizibeka phi? Straight. Sizibeka phi? Straight. Sibeke ezantsi. Yeah? Hlalum, sibeke ezantsi. Sibeka njani? Straight. Masibaleke, khawubaleke. Khawubeke pha, khawubale bengumisi sibone. Khomba. 1. Eh. 2. Eh. 3. Eh. 4. Zingaphi izinja zethu? 4. Zingaphi izinja zethu? Okay. Ufo wethu kanene ubhalwa njani? Besifundile mos ubhala ufo. Khawubhala ufo emoyeni. Khawubhala ufo emoyeni. Ubani ufuna uzama ubhala ufo? Yiza Prince, khandizamele. Khawuzame ubhala ufo. Khawubhale apha ufo. Khawubhale apha ufo. Ubhalwa njani ufo, class? Ubhalwa kanje ufo? Yes, ubhalwa njani ufo? Yima lo kuhlala phantsi. Andizukhetha, ufuna ukhethwa. Ndizawukhetha umntu othuleyo, omameleyo, ophakamisa isandla sakhe. Zingaphi? Zingaphi? Khawubhala ufo apha emoyeni. Bhala ufo. Bhala ufo. Bhala ufo. Okay. Make. Zana noyi-3. Nazi iigusha zethu. Nazi iigusha zethu. Igusha engaphi lena? 1. Izani masibaleni igusha. Si. Yayaza ndikhethanga. Eh. 2. Iza. 3. 3. Nawe ke uzawuzothula apha, uzokothula apha, ubeke phaa phezu kwegusha. Sibaleni. Yothula phaya ubeke phezu kwegusha. Yho, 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 umfutshane nantsi. Ya. Balani class. 1. Hlale phantsi ke baby, iza. 2. Yho, awufiki. Yho, man. 2. 2, yes. Eh. 3. Zingaphi? Zingaphi? 3. Ubani ke ngoku umntu oza kundifakela phaa? Siyabulela iza. Yabona usiyabulela, uhleli phantsi, akenzi laa nto kawonga lethu. Yhu, ndim ma'am. Hayibo, hayi. Sifaka njani? 1. Eh. Andiva abanye abantu. 2. 3. Unyanisile? Yes. Unyanisile? Yes. Nazi iihagu zam. 1, 2, 3, 4. Nazi. Nazi. Hlalani phantsi nina. Iza, jikela ngaphaya. Iza athe nkosi, iza athe nkosi thini? Athe nkosi, xa uphakama isitulo kaloku boy. Uyasifaka, ukufakela ithe nkosi. Masothuleni, masothuleni, masothuleni. Yothula. Yothula. Bazintoni bona? Baziihagu, bambe yakho. Bambe yakho. Jongani kakuhle apha phambili. Yawa. Nantsi yakho, ibe yakho. Boom, thatha le. Okay, ndiyibeke lapha ezantsi ngoku, yabo? Yho. Iphi iduster yethu? Duster, duster, duster. Beziyi-4. Okay? Beka phezu kwehagu, sibaleni thina class. 1. Eh. Athi enkosi. 2. 3. Ayishort? Akushort? Iyashota. Yiza kwe-1. Iyashota. Hayi nantsi seyikhona. Zingaphi? 5. Zingaphi? 5. Zingaphi? 5. Zingaphi? Masibaleni, masike siphinde sibale. 1, 2, 3, 4, 5. Anaso izabebe. Yiza anaso. Zasifakela phaa kwiframe sibone uba usakhumbula na anaso zifakwa njani kanene. Masibale, bala anaso ufaka phaya. Ubale. Khwaza? Masibaleni nathi class. 2. 3. 4. 5. Khandibhalele u-5 emoyeni ke ngoku. Hlala phantsi ke Pepe. Yhu. Khawubhale u-5 emoyeni. Bhala u-5 emoyeni. Bhala u-5 emqolweni walo mntu lapha ecam kwakho. Mbhale. Bhala u-5 emqolweni. Leon, come sit here with Prince. Bhala u-5.